Cúde añára manúic beggún zar de asé, tuáñra. Sule, lattu sera. Tuáñra to asól lage mane, añára alada. Bera. Bera so. Wale edún no giye de. Sule, lattu sera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Hás gorí aijja 24 tarík, 1 mac, 2025. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja aiyá agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre diyán thók loiyóre hotá hoiyúm. Foóila hóbor óbode, zennán niki Mongdur uttor sáidor mazé Zammuinna hoói fara asé, Zammuinnar mazé military torfóttu kemp bañdíl de, kempor mazé héndilla añára Rohingya ókkol oinno oinno zagattú aní aníyore tará kemp hínor mazé Mog terrorist, Mog bagiye rakkíl. Entú kessú manúic giyé dé háilla 23 taríkor din zar góror mazé, zar farar mazé taré gosá diyé. Tóile gosá diyé dé kiyólla, ar muúmikká gosá dibou dé híyan onoráre aññí buzái diyum. Ar ekká dá lastikor mazé onoráre hoiyúm dé, Bangladec muhajor kempor mazé hodún añárar Ruáingga maa bóinain baf báiyain ói zilgái duróttun Arkanor, duror sáidor manúic, iín Bangladecór mazé aái sára loilgói, itará ehónor thaimor mazé bicí besára óigiyoi dé yíanolla bóli, añár hañsé uggúa báiye ekká dá bídiyo kilip de felaiyé, híyan onorár muúntu aññí tulí dóriyoum, fore zaiyóre yían onoráre deháiyum, age onoráre aññí Arkanor babote kessú hóbor hoói. Giyé dé háilla aññí onoráre hóboror mazé hoóilam, military torfóttun plane loiyóre, helicopter loiyóre, Nákaka 5 theramor uottún oddón uri uri giyégói, yíanolla bóli añára Ruáingga bicí dhoror mazé asé héen hoóilam. Tóile aziya giyé dé háilla onoráre hoité hoité giyé dé háilla kempor bútottun kessú manúic zennán Cueza bóli hoó, Cuezar mazé zar góror mazé te zai faribá, zar farar mazé te zai faribá héen hoói, taráre zar zar góror mazé te loi giyégói, héndilla ekká dá bídiyo añár hañsé asé, 10-20 minit, 10-20 sekend ekká dá bídiyo. Yían onoráre deháiyum, aññí onoráre title hísabe muúntu ekkána gorí diyó. Tóile báiyain, iín etará Mog terrorist iíne kiyólla manúic iín endilla gorí zar góror mazé tará lizar, ar oinno oinno fara ókkolottu ódde manúic tará kempot lizar diya asé. Tóile añára mamela iínottú sáf sáf gorí buzí fari dé, añára Ruáingga ókkolóre Mog terrorist iíne fúrai félaibolla kucíc gorédde híyan. Age aññí no hoité onorá manúic, Cuezar manúic wabes dedde híyan onorá ekkána gorí fúniso, ekká dá 22 sekend na bídiyo. Cúde añára manúic beggún zar de asé, tuáñra. Sule, sule, lattu sera. Tuáñra to asól lage mane, añára alada. Bera. Bera so. Wale edún no giye dé. Sule, lattu sera. Beggún zar de cúde añára wabes. Añára aile fotó saiyum boi, tuáñra ki goríba, ki goró goi. Tóile báiyain, sai faijjó onorá, etará hoitó saádde, Cuezar manúic de fedher, de féla zar farar mazé, zar góror mazé taré, aró oinno oinno bídiyo ókkol asé añár hañsé. Héçe oinno bídiyor mazé hoódde Rekua 5 ginote ar oinno oinno farar manúic hín aiyédde roibare dibou. Aiyédde roibare háilla ekkán din bade foóru roibaror din ódde zar góror mazé taré de félaibo héen ki bóle Mog iíne. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, añáráttu buzá foredde ki? Zennán Nákaka 5 theram, Haindafara theram asé, yíanor mazé zodi ke military torfóttun uottú plane loi helicopter loi hámela gorédde, bom maredde óile, añára Ruáingga sáf sáf gorí mori fare fán yala, theram híyanor asfacé zenín fara ókkol asé, iínor mazé manúic ókkol aníyore tará dergát de. Buzí farór né báiyain? Etará plan ki goijjé dé? E Ruáingga fúrai félaibolla hondilla cúndor torika. Yala military aiyóre tará theram maribó, héen goiyóre bom maribó, Ruáinggar farar mazé zai foribó. Ruáinggar fara hínor mazé Ruáingga nái. Yala itará aní aní dhake dhake beggún Ruáingga thala thala erer. Tóile añárar kessú báiyain de bídiyo gorí gorí dedde héçe dehá zadde, tará kúci zehér gorér. Añár nozdikor mazé aññí uggúa gura manúic óileyo, yián ekká dé añárálla bicí bad news, bicí ocántir hóbor. yián etodin foijjonto ítara zar zar faramma tarká no de, zar zar górot tarká no de, beggún refugee camp gole kiyólla aijje. Yar, ítara yar age buzí no fare de, military abar duara tarare wabes gorí maribo de, yián tara buzí no fare. Yá buzí fare de, zetór mazé eke eke dui ekbar military helicopter loi plane loi aiyóre tarare uttú uttú bera bera zargói. Halot cúbida nái hénkoi, óde óde moille Ruáingga moruk hénkoi, fakkára Ruáingga ókkolore tara hátiyaror muúntu aní dibolla kucíc gorédde. Hás gorí decór baáre bútore añár zedún Ruáingga zati añár hotá buzóde asó báiyain, onorá ekkána gorí tarálla dua goró. Allah taráre janor héfazot gorouk hénkoi. Ar mamela yiánor mazé añár siyasi goródde elómdar báiyain, onorá yó taakid goró de, Moge endilla militarir bomor muúntu diyóre añára Ruáingga mari félolla kucíc gorédde, iínottú ze honó zuhar goríyore onorá añára Ruáingga iínoré basai faronor só, basaibolla kucíc goró. Yián ekkán añár torfóttu añár elómdar báiyain ziín decór baáre bútore añárar koumolla báfa sinta gorédde asé, iínor hañsé añár torfóttu yián aros. Muúmikká zaiyóre hondilla óibo de híyan Allah Gofur Rohim zane. E Ruáingga iín ziyór mazé larái óibo fán lage, híyan mazé lizai lizai erir goi. Ar dure darar gún aní aní óibo de kemor mazé golai erir. Yián ekkán beci ocántir hóbor. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, ehón onoráre ekkán Bangladecór muhájer kemor mazé kessú manúic bifotor mazé foijjé de, héndilla kessú manúcor añí ekkán bídiyo deháiyum, aziya gorí diyé de bídiyo. Tóile yián nan fura koumottú añára insaniyotor hátile saá foré de ekkán bídiyo. Kiyólla héen hoilé añára fottí ekzone baziyum mojburor mazé, mojbur hodin fottí ekzonor fisale asé. Tóile e femili wá beci ocánti dukkót foijjé de héndilla dahá zar. Añár uggúa báiye request gorí hoiyé, bídiyo gán tuñí social media mazé tulí dóro héen hoi. Tóile añí onorár muúntu tulí dórir. Eçé foila cúrur mazé bídiyo saibar somot dekíba, lombor sáf gorí dahá no zar, lastor mazé bái íbar góror femili zennor uzi asé, murubbi uggúar mukór ekral goré de hétunor mazé, tuñí onorá lombor sáf gorí dekí faribá. Ar zattú zendilla modot goittó mone hoó, onorá sailé, mone hoilé modot ó gorí faribá. E lombor híbar mazé zugazug gorí onorá direct ítara zagar thíkana yó diyé, zaiyóre onorá direct tará loi zugazug gorí gorí bídiyo kol fara ze honó surotor zugazug gorí onorá modot gorí faribá. Tóile onorá ekkána gorí bídiyo gán hotá gán fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aziya 2025 januarir 24 tarík, ek macór 24 tarík eriya. Te onorá ere ziín manúic dekór, itará óilde Arkanor duror elaka. Yahá tók ki Aikkafor uddúa okuldi, ziyánore Naccong buli, Foktu Miyuni buli hoó. Foktu Miyunir dase kessú fara ókkol asé. Sándama, Miyurkul, Anaraing, Dumfara, Naccong, Kerakgiri, hínlla hínlla fara ókkol asé. Te itarar asól fara óilde dase Dumfara, itarar farare dase 2012 mazé fura donor fore itarar Naccongor kemfor mazé táito. Arkanor mazé bec abad kemfo asé de, yián óilde Aikkafor IDP kemfo, mogor Sándama, Miyurkul, Anaraingor mazé doriyar hañsat, sórar hañsa loiyóre kessú kessú dase kemfo ókkol asé. Hér mazé dase itarar kemfo accíl Naccongor mazé. Te itara Mog bagi loiyóre dase iñóttu bicí urustur ónor duara itara hána lona loiyóre dase bicí hoctho faiyóre, hamani tamani nái de hótalla buliyóre. E maiyafuain ziín dahá zar taráttu nakful, hanful dase ze kessú accíl, thiañ foicá ze kessú accíl, iín tin beggún dase but olaré diyóre. Ítara aziya 5-6 din foijjonto baára doriyar mazé sófor goríyore oinno mikká zaibálla buliyóre bebosta goijjíl, mogor ítara Bangladecór dase Cámolafur hóde híntu dase tará oijjé gái. Te hótalla buliyóre ehón tarár mojburi óilde ki éilla hoilé, yar 5-6 mac agottún ziín niki dase bec tedator mazé kessú manúic ókkol accíl, Mondu, Busidong, Rasidong bordaror elakattún. Hítarare Bangladecór sórkar edde ar dase UNHCR miliyóre ekkán ekkán racén kardor dase iya illa buliyóre racén kardor bebosta gorí dil. Mogor ehón kard yián diya bondó ói giyé goi. Toi e hótalla buliyóre ehón itaráttun táibar ar dase háibar loibar honókkán bebosta nái. Toi ze kessú accíl, aibár cómot mazé buthottu uçíbar cómot mazé kessú dhahaite loi félaiyé, ar kessú dase but walaré di félaiyé. E hótalla buliyóre manúic ín bicí mojburor mazé fori giyé goi. Toi onorá ze zeddúr faro tarár háloto mojburire saiyóre hítara ehón Kutufalong kemp 2 mazé dase asé, Amgastala hóde yían mazé, onorá nize aiyóre dase taháiyi goillé faribá. Onorá ze zettáran faro, ze zeddúr faro, kessú zodi sáaijjo modot musaada goijjó de óile, te aziya añárar Ruáingga koum hóde gín zikká giyé ikká beggún dase mojbur, mojburor hálotor mazé ói zagói. Te yíanolla bóliyore ezzonor muhútajor mazé ezzonottún hámaká fora fore. Te onorá zodi ítarar hálotor uzu saiyóre, ítara ehón na racon kard far, na de asé táibálla bóliyore ekkán gór far. Te honókkán fottiyánottún baró, fottiyánottún de asé tará mojbur ói giyé de hotalla bóliyore onorár hañsé de asé tará aziya e arossán gorér. Te onorá ki hoibá de hoó na yá? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára hodún Rohingya báiyain, mani ki añára Fottur elakar, añára óilande Dhumfara Fottur elakar, Dhumfarar fara óilde Dhumfara añárar. Mani Dhumfara fura di baade añárare na cong kemfor mazé añárare kemfot diyé de. Kemfottún ere zehón, yehón kemfor mazé añárare reikiya kesiri no de, tohón ek bosóror uore lóti ór. Mani ki Moge honó al cáic goittó no de. Al goille yé tor añára al goille tará dán fagile añára dai no fari, Moge dai loi zagói. Te dure dare guda hánir mazé zaile Moge hañçi féler, mari féler. Honómikká soli firi no farir, íinor zalani bordac gorí no farir, añára dade eçé fuzzén loiyéne añára ehón Bangladecór mazé aiccí. Aibá tohón bicí osahái ói giyói, mani ki bicí hána fani loi duk fair, gór bari nái. Mani ki yíanor zoriya tuáñrar hañsé ekkán aros gorídde, mani ki tuáñra kessú añára sáaijjo modot goríba bóli acá gorí, incállah. Assalamu alaikum. Ji, ji, mor báiyain, acá gorór modde onorá video gán saiyóre onoráttu yó fet furibó, family inolla. Iín Arkanor ebbe óro saidor manúic, itará hodún duk faiyóre Bangladec foijjonto foóñsi faijjé de, Foktúr manúic héen hoilé, mani tará direct Arkanor címar manúic. Yar age age tará 2012 lóti refugee ói táikke de, hí honó IDP camp no, hé tará racon cúndor gorí no far, ze honó, tará maincór modot ókkol no far. Beci hom. Tóile tará hédun duk mehénnot gorí tákiyóre aijja yó tará honó dec sáriyoré tará Bangladec aiyé de, héndilla imanor komzur, héndilla mojburi manúic no hín. Hé tará kiyólla aiccé héen hoilé zan basaité taráttun mojbur ói giyé de yíanolla bóli. Tará zan basai no faribó de hálote surotor uore taráttun hámaká dec sára foijjé de. Dec sáitte bái híbaye hoiyé hodún duk gorí tará Bangladec foijjonto foóñsi faijjé de yían. Aññí abar onoráre noiya gorí no hoi, aññí ekkán hotá onoráre hoitó saiyum de, añára Islam dórmo mani hísabe añára fottí ekzonor hók, añárattú endilla kessú maincóre modot gorónnan. Aññí yó onoráre fura Ruáingga zatire añár hotá zedúne fúnor édunore request gorí hoóidde, endilla kessú maincóre onorá muúmikká Romzanor forer gái ze zin zettaran faro héttaran héttaran modot goríbolla kucíc goró, hámaká modot gorá foribó ítarare. Zodi ke añára modot nogorídde óile híinore tará ar Islam dórmor uore hondilla gorí biccác rakíbo, baade yó añára hondilla gorí Islam dórmo falon goríyum, añára ek báilla ek báittún endilla gorí muhábbot dilottú háñsa felailé añára muúmikká zaiyóre keéngorí añára uggúa community hoiyóre Ruáingga hoiyóre tákiyum, onorá buzí faro. Acá gorídde onorá fottí uggúa báiye dilor mazé rahámot ailé ze zettaran faro héttaran modot goríba bóli. Tóile báiyain, ehón aiyí añáttun kessú kessú báiyain de sual fusár goré de, añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye ki Arkanor bútore maramari gorér, náki tará nizam mari táikke? E Ruáinggare engorí Moge zulúm gorédde héçe, baade yó Moge de Mongdur mazé agagura hókumot bogarár, Bútidongor mazé tará hókumot gorér, Ratidongor mazé tará hókumot gorér, tará Arkan agagura tarár gorí félaiyé. Añárar freedom fighter ókkole, añárar mujahéd ókkole ki gorédde ar hoóñtte goríbo de, endilla kessú sual añár hañsé báiyain de goré. Aññí honókiyóre dil bezar fán hotá nohói. Aññí dilo manúic, aññí guccá gorí onoráre hotá nohoiyúm. Añáre ze honíkka galali gorí faribá de, aññí galali gorí juab nodiyúm, muúmikká thaimor mazé. Tóile báiyain, aññí ze báiyain nune añáre duwá tinnúa báiyain añáre sual goijjé, báiyain híinoré aññí hoitó saiyum de, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army uggúa buli no, añárar fottí uggúa tonzime incáallah muúmikká ham gorí zaibou. Arkan Rohingya Salvation Army ehóno ham gorér. Añára de asé zahiri tarár ham muúmikká thaimor mazé nodeháiyum, social mediar mazé aiyóre. Tarár ezazot zetún nofai. Kiyólla héen hoilé báiyain, yar age age yóntun ek mac giyói de mac ibár mazé óite yar age age óite tará zedún héndilla ham ókkol goré, iín beggún social mediar maiddome añára ódde onorár hañsé foóñsa, VDP ókkol. Tóile hí, añára Ruáingar zenin munafek ókkol, koumor duccon ókkol, iín honó dol sofot gorí no, koumor duccon ókkol zenin asé, etará VDP hín saire hoóde, hín ARSA maijjé de noó bóli. Hín bóle tará edit gorí banaiyé de bóle. Keén fedara sádde laiggé. Hás gorí aññí eggúa zodi ke ARSA zimmadar óitam bóli aññí nize mana goittám, héndilla mumkin thaimot mazé tuáñra ziín goríba gorógoi, koumor hañsé VDP no dhefaráiyo. Hodún duk toklif goríyore tará VDP ókkol goré de. E VDP iínore añára koume saikkána kúci óibolla bóli hoiyóre tará añárar hañsé dile, añára híinore biccác no gorí, híin Mog maijjé de noó, híin guli fúçaiyé de faáror mazé. Ó bazi ókkol, hétara faáror bútore, Arkanor bútore, faáror mazé guli óli fúçai fare, tuáñra ki goródde foriyar háñcor mazé? Yián báfi soó né? Ar Twitter account, ei zennúa, Arakan Rohingya Salvation Armyr Twitter account asé, Twitter account or mazé tará kessú post ókkol leké, koumoré zana, ar duniyaré, decór bútore baáre beggúnoré zanaibólla tará Twitter account or mazé kessú hotábattára leké. Iín sairé hodin añára lekí no fari néki? Foóila post lekíle hodin añára lekí fari, híin híin sóiyi néki VDP gorí do, añára saibólla azu lager. Tará zodi saibólla VDP gorí de, baade hoóde híin sóiyi no. Ó bazi ókkol, e munafek iínor zoriya añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ye héndilla onorá añárar hañsé VDP ókkol no foóñsade. Incáallah, mumkin thaimot mazé tará larái goijjé de asé, tarár cómoi loi tará onorá de añára fottí ezone saibólla, héndilla tará VDP ókkol diya bóli aññí yó acá gorír. Hás gorí mor Rohingya bái boináin, mor murubbi ókkol, aijja añár VDP re eddúr mazé fúrai dir. Añár VDP sóiya ar fúnaiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.